Sinareng sami, Désa Batu Malang, Padunan. Putu Sasina Sebarong. Duaning kantun ngantos tirta saking Kelening Segara. Nganggo mobil sosialis Segara, laut ring parkir Segara. Keliling, boleh keliling, muter buat tadi. Bisa kayak gitu. Ide kan. Jero Mangku, Sang Mangku, Jero Mangku, raris sampun wangsuh. Minakadi arca Sri Lingan Ida Sesuhunan sami. Ida Ratu Sri Kebawan, Ratu sané patut pacang marga, malih matangi jero istri, Ratu tulung matangi dumun. Pura sampun dané tiga. Nah, sabar. Thank you. Sama, Bro, sama, Bro. Thank you. Atur titiang ring penyangga. Banjar Adat Gantrang. Ring Suma Déwi niki, belum kali. Ngawit Ida Betara Sakti Pura Agung, makita ring pangaruman Ida Betara Melinggih. Nggih, ring Kali Gedé niki. Wah, punika kelanturan. Ida Betara Sakti sané kawal ring Banjar Adat Gedé sampun jangkep kali. Ida Betara Sakti penataran Banjar Adat Gedé. Ida Betara Sakti jaga sarana Banjar Adat Gedé. Taman. Sakti Pura Agung, makita ring pangaruman Ida Betara Melinggih. Punika Ida Betara Sakti Dalem Gunung Manis. Punika Ida Betara Sakti Dalem Bantu. Punika Ida Betara Sakti Bapak Kadus. Punika Ida Betara Sakti Kiman. Punika Ida Betara Sakti Mas Sugeng, Sakti Tangkas. mangkin durus. Mas, pelinggih Bentar Sakti Ratu Mas. Pelinggih Bentar Sakti Ratu Mas. Ida Betara malinggih ngranjing ring candi sisi kauh. Malinggih Ida Betara ring sisi kangin, ring bale puak-puak. Terus malinggih Ida Betara Sakti Ratu Gede. Terus malinggih Ida Betara Sakti Lingsir ring Banjar. Terus malinggih Ida Betara Ratu Mas ring Banjar Adat Kubu. Berapa lagi? Suara, suara, suara. Sané mangkin Ida Betara Sakti Ratu Gede. Sané mangkin Ida Betara Sakti Ratu Lingsir, Banjar Adat Banjar. Terus puniki Ida Betara Sakti Ratu Mas, Banjar Adat Sembung. Ratu Mas, Ida Betara Sakti Ratu Gedé, mangda rata sami. Pelawatan Ida Betara Sakti Ratu Mas saking jagat Bebalang, Ida Betara Sakti Ratu Gedé saking jagat Tegal, Ida Betara Sakti Ratu Lingsir saking jagat Jancan, Ida Betara Sakti Ratu Mas saking jagat Sembung, mangda pepadan daging pelungguhan Ida Betara sami. Kali ini raris Ida Betara tedun kadi pamargi pamelasti sané tuni. Ida Betara Arca utawi Ida Betara Pertina dumun jaga tedun. Sampun-sampun nika raris tedun Ida Betara Ratu Mas ring Sembung. Masandekan.